North Kanchanpur bai khopjak Damsora Kaskuparani Bru Resettlement Center o tongnairokno eba khe camp o tongnairokno tini yam distribution hai khe ba khwtwng baknani program khlaijakha. O pandao thangwi manjagwi kha TTAADC haphangni borom gwnang Baba Ranjan Reang tei juda juda adongrok. Nainaidi chini mangpili o. Tabuk khe chini EM sir, khuk ba dungha, khuk chi dungha no baknai, kire mai komo tong khe rok khe, aswk khe khe bo tong khe bo chini brother khe, chini samo khna ha, oro no khe mai rok ma ma khum khum ba kha, abo, mai rok bo khum khum ba no, no ni jana ni bo khum mai mai, mong khe khum ha bo aswk khe, bo sa pha koma la ma ba nai, ang bo ye khuk khum mai mo dio, je mai bin kio, mai ulan masuk. Tini chwng Kaskopara o, Damsora Kaskopara, Bru Settlement Center o chwng chini yam distribution program, kam chini party ni phano keha matam koma salha. Bishes khe tini o chwng ADC ni hoite o, je chini Bubagra ni netritwo o, chwng chini tungbanma program sara Tripura rajyo o no chwng bagwi tongo. Abodino tini o chini north o pho je Damsora ni under o je Kaskopara, chini Bru settlement area o tini o chwng prai 500 family no chwng distribute khe ma hero o keha gathering keha boro chini sub zonal chairman Kosiram Reang, sub zonal chairman Kosiram Reang tongo, beno oro chini Joichonga last year chini 2023 ni candidate tongo, logo chini Damsora ni leader, ex president, block president Nandalal Reang, akhe chini oni camp ni hogra Sarok Bhata, khe chini Donkita tongo, khe joto chini oni YBA ni regional president sorok borok tongo, abo borok joto no khakchang o. Akhe ro je phainai chini ma rok, akhe chini mukhuyu song rok joto rang tini rok phainai rok rang rok khakchang o chwng. Ami bwskango chini nahimung. Je boktung ba omo baile chini bole, bo manwi baile chwng chini bono twi sathangwi akhiya. Tung ba omoni hoite chini identity keha preserve khenmani keha policy. Boktung ba yer nai ta kankhe chwng chini jatini porichoi maio. Aboni bai se boktung no chwng stay ha manwi bibo chwng bono bagwi rio. Bwskango tere chini bagwi bangma chini dabi. Je chini Bubagrani netritwo chwng agreement khemani part tongo, abo mani bai chwng thangha khe joto chwng fight khenai, chini land ni power, chini language ni power, chini financial power, chini political power, tinio chwng chini o moha pho kwrwi, ADC area o moha pho power kwrwi, home department pho kwrwi, na police ni o tongo, na financial power ni o tongo, na political power, tinio chwng moha pho decision lamaya ADC o, chwng law making khemaya. Ain snam maya, amo bai chwng chini mai thaima, chini mai marma chwng mai nai nangnai. Bo ha ni bwsa rok motio chwng roni origin motio mai nai nangnai. Bono chini brouh rok thio chwng message ri naio. Ami joto je phainai, akhe je naiwi tongnai, joto rok phano aini khakchangmo hambai janao, khe boni hoiteo chwng message bono rio jotono. Chwng thangha khe tongna hwnma, amo ye Bubagra ayuk longtho, Tipra Motha ayuk longtho. Sir, sir, paithago kisisa swngmung ba, ADC ni montri rok jesa jaga phano thang hwnkhe salaio ba, land rights kwrwi, power kwrwi hinwi. Phiya ba Kerong Raida o swijak tongo, o Article 275 o swijak tongo je Indian government je ADC no full power rijak, nini land power, ah jaga o tei nini direct funding rok, obo hai rok jotono ah jaga mano hinwi swijak. Tamoni bagwi Tripura o le tini obo hai wngwi tong, khas khe ADC area o. Abo nang joto sinai Sixth Schedule ni je provision, Sixth Schedule pa jaga o implement ekoi, mane equal implement wngya. Jemon, nini Meghalaya ni Sixth Schedule ni je provision bai chini roni Sixth Schedule ni provision abo onek phelaio. Sixth Schedule mane joto equal akhiya. Abo bai Tripura khe just nam matro Sixth Schedule ni provision, borok kuno power kwrwi, land ni power kwrwi, nini law making ni kuno decision lamani kuno power kwrwi. Je sanai bro abo hoito ba bhul sakna. Aro bai chwng ADC chao je TTADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni je obostha, chwng joto sure ni system chaya. Chini kuno power se kwrwi, na financial power tongo, na nini political ni power tongo, na law making khaimani power kwrwi. Aboni baino chini kwbangma law pending, chwng je customary law rok je chwng snammo, jeta Sixth Schedule ni provision no tongo, je customary law implement khaimaio, aborokno chwng rimo porjonto se tini chwngno thik mote riliya. Erpore chini financial kuno power kwrwi, land no power tongha ba. Land chini khas land ni uporo, jeta khas land, government ni land, aboni uporo chwng implement khaimani power chini tongnai no, abo to Sixth Schedule provision tongo. Ebong TTAADC ni je rule o tongo, tobe sorkar abono chwngno deny khaio. Amo chwng sao, ro ADC o mungsa pho chwngno power riya. Amo no tini chwng andolon khe ma tongo. Jodi se chwngno joto power rite ongkhe chwng mani andolon khe nang. Equal chwngno jodi respect khe ongkhe chwng mani ro fight khe ni dorkar. Amo nang joto sinai je gramanchol ha khe, rural area ha khe, road ni condition brekhe, school ni obostha ta obukti jaga soha. Na infrastructure tongo, na teacher tongo. Aro bai nwng jesa pho sadi, chwng chini ADC ni obostha chwng chayamo chwng sao. Amo chwng sayo sorkar no chwng nai dai phui chini power rini. Abo se. Hi everyone, ang Parmita Reang, tei ang phai tongo live perform khaini bagwi nirokni kami o. Thansa Cup ni grand opening o football tournament. Thai hinkhe Joying Mini Stadium, Killa, Udaipur. Jora wngkha Wednesday, 30th July 2025, 12 PM ni simi. Tei o football tournament no organize tei sponsor khlaikha Killa Contractors Association. Hinkhe jotono no kobokjao o panda o phai manjak phaina bagwi. Hambai.